আসসালামু আলাইকুম গাইস, কি অবস্থা সকলের? আশা করি সকলে ভালো আছেন। সো আজকে নতুন একটা ভিডিও নিয়ে চলে আসছি। সো আজকে ভিডিওর মধ্যে হচ্ছে আপনারা যে এমটি4 এর মধ্যে যে ইন্ডিকেটর রানিং দেখতেছেন, এই প্রিমিয়াম ইন্ডিকেটরটা হচ্ছে আপনাদের সকলের জন্য হচ্ছে আজকে ভিডিওর মাধ্যমে একটা ফ্রি অ্যাক্সেস পাবেন। কিভাবে ইউজ করবেন, কিভাবে হচ্ছে সেটআপ করবেন সবই দেখবেন আজকে ভিডিওর মধ্যে। সো যারা এখন আমাদের চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করেন অবশ্যই সাবস্ক্রাইব করে পাশে থাকা বেল আইকন অন করে দিবেন। এখন যারা আমাদের টেলিগ্রাম চ্যানেলে জয়েন করেন নাই, অবশ্যই সবাইকে সবকিছু আপডেট পাওয়ার জন্য আমাদের এই ইনফিনিটি এমটি4 রিয়েলিটি চ্যানেলের মধ্যে সাবস্ক্রাইব করে পাশে থাকা এই যে টেলিগ্রাম চ্যানেলের মধ্যে সাবস্ক্রাইব করে রাখবেন, যাতে নতুন নতুন সবকিছু আপডেট সহজে পেতে পারেন। আর কথা বলে ছোট একটা ইন্ট্রো আজকের ভিডিও শুরু করা যাক। I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page. But I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting